Mae'r galon wedi'i wneud allan o gyhyr, ac mae'r cyhyrau yn cyfangu i bwmpio gwaed o amgylch y corff. Fel pob cell cyhyr yn y corff, mae'r galon hefyd angen cyflenwad o waed sydd yn cynnwys ocsigen, glwcos ac yn y blaen, ac mae'r gwaed yn cael ei gludo gan y pibellau coronaidd. Mae'r pibellau coronaidd i weld ar du allan y galon. Rheol bwysig i gofio yw bod y rheweliau yn cario'r gwaed o'r galon i'r organau, ac mae'r gwythiennau yn cario gwaed i nôl i'r galon o'r organau. Dyma beth fydd angen i chi labelu ynglyn â'r galon. Mae'n bwysig i gofio wrth edrych ar ddiagram o'r galon, mae'r ochr dde'r galon a'r ochr chwith y bapur. Felly bod yn syniad da i fflipio a dal y bapur yn erbyn eich calon a gweld bod ochr chwith y bapur yw'r ochr de'r galon. Mae gan y galon 4 siambr. Gelwir y siambrau ar dop sydd yn agosaf i'ch pen, yr atriwm de a'r atriwm chwith. Gelwir y siambrau ar waelod y galon, y ventricle dde a'r ventricle chwith. Gelwir y falf rhwng yr atriwm de a'r ventricle dde, y falf deirlen, tricuspid valve yn Saesneg, achos bod e gyda 3 flap. Gelwir y falf rhwng yr atriwm chwith a'r ventricle chwith, y falf ddwylen, bicuspid valve yn Saesneg, achos mae gyda 2 flap. I gofio pa ochr yw'r falf deirlen a ddwylen, dwi'n dweud yn Saesneg, right to try, tricuspid, ac left behind, so bicuspid. Gelwir y wythiau sydd yn dod o'r corff i'r atriwm de'r, y vena cava. Gelwir y rhydweli sydd yn dod o'r ventricle dde, y rhydweli ysgyfeiniol, ac mae hefyd gan falf gilgant, semilunar valve yn Saesneg. Gelwir y wythiau sydd yn dod nôl i'r atriwm de, y wythien ysgyfeiniol. Gelwir y rhydweli sydd yn gadael ventricle chwith, yr aorta, ac mae gan yr aorta falf gilgant hefyd. Yn y wers nesaf, byddwn nhw'n edrych ar sut mae gwaed yn llifo trwy'r galon a swyddogaeth pob rhan o'r galon.